101 шықәса раԥхьа еиҿкаан арратә комиссариатқәа. Ари арыцхә Аԥсны ныҳәак аҳасабала иазгәарҭоит. Ашьыжь атәылахьчара аминистрреи арратә комиссариатқәеи рхаҭарнакцәа ашәҭқәа шьҭарҵеит Аҟәатәи Ахьӡ-аԥша апарк аҟны. Анаҩс имҩаԥган агәырӷьаратә еилатәара. Иқәгылан ицәажәоз ирҳәон арратә комиссариатқәа реиҿкаара аҭоурых, насгьы напынҵақәас инарыгӡоз. Аԥсны раԥхьатәи арратә комиссариат аԥҵан Гәдоуҭа 1937 шықәса рзы, уи ашҟа иаҵанакуан Гагра араионгьы. Ҳҳәынҭқарра ҳаамҭазтәи аҭоурых уахәаԥшуазар, 1992 шықәса анҵәамҭазы атәылахьчара аминистрреи арбџьармчқәа рштаб хадеи анеиҿкааха, уи анапаҵаҟа ахьииаган арратә комиссариатқәагьы. Аветеранцәа рыхьӡала ишәыдысныҳәалоит иахьатәи амш ныҳәа, 100 шықәса инахысуа арратә комиссариатқәа аԥырҵеижьҭеи иазырбо аҭоурыхтә рыцхә. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраҟны игаз аиааира ашьҭахь ареспублика раԥхьатәи арратә комиссарцәас иҟан Сергеи Дбар, Владимир Аршба, Мираб Кьышьмариа. Атәылахьчара аминистр акомиссариатқәа русзуҩцәа иазгәарҭо аныҳәа рыдиныҳәалеит. Шәара шәылоуп арра аганахьала амаҵура ахәыҷқәа наган, ишахәҭоу еиԥш иԥырганы иалганы аҩны ишцо. Аусура ҳаҿуп, аԥхьа ацара ҳаҿуп. Ара итәоуп аҷкәынцәа, даара џьабаа збаны аибашьраан абри авоенный комиссариат аҿы ихагылақәоу зегьы еибашьқәаз роуп. Даараӡа иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Арратә комиссариатқәа еиҿкаауижьҭеи 101 шықәса аҵра инамаданы, атәылахьчара аминистр идҵала зусураҿы зҽалызкааз акомиссариатқәа русзуҩцәа ирыҭан аԥаратә ҳамҭа, иара убасгьы иранашьан аҳаҭыртә шәҟәқәа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра.